Free Fire. Kalau kalian bisa tebak suara senjata Free Fire ini, Kak Ima bakal kasih 1000 DM buat kalian buat spin bundle Itachi terbaru. Tapi ini khusus yang udah like dan subscribe YouTube Kak Ima ya. Bantu Kak Ima 100.000 subscribe bulan ini ya. Oke, langsung aja kita ambil senjatanya dulu nih. Kira-kira kalian bisa nggak ya tebak suara senjatanya? Wait, kalian jangan ngintip ya. Nah guys, ini dia senjatanya udah Kak Ima pegang nih. Langsung aja kita mulai ya. Nah, itu dia suara senjatanya. Yang tahu langsung di komen aja ya, jangan nyontek.